135 гадоў з дня нараджэння знакамітага беларускага класіка Якуба Коласа спаўняецца ў гэтым годзе. Актуальнасць яго паэмы «Новая зямля», яе народнасць і шматграннасць натхнілі галоўнага рэжысёра тэатра Аляксандра Янушкевіча на стварэнне свайго варыянта пастаноўкі і дапамаглі ўвасобіць яго на сцэне. Попробовали переложить вот этот вот сложный, непонятный рифмический текст выразить его средствами театра кукол. Вот. Поэтому многие сцены, они просто, как понимаете, вот как будто сжаты и, значит, и выжат из них, ну, такая вот эссенция. Увесь акцёрскі састаў тэатра задзейнічаны ў тэатральным праекце. Амаль 2 месяцы дзень у дзень праходзілі рэпетыцыі. Адчуць свайго героя, як аказалася, было адносна проста, нягледзячы на складаную сюжэтную лінію. Александр Витальевич, он какой-то, ну, то, что он великолепный режиссер, это всем понятно, но он еще плюс к этому какой-то очень чудесный психолог, потому что были какие-то в драматургии прописанные, в сценографии какие-то вещи, которые во мне вызывали определенную ломку, как в женщине, как в актрисе. Психолог вот до кончиков ногтей просто, он эти какие-то вещи за 5 секунд приламывал, и ты выходил после репетиции, понимаешь, что так я это все так легко и просто сделаю теперь, что просто, ну, сам от себя этого не ожидал. Беларускі побыт, вечныя праблемы кахання і смерці паўстаюць перад гледачамі. Розныя поры года, рэлігійныя святы, земляробчыя работы і шмат іншага адлюстрована праз 22 сцэны. Прэм'ерны паказ спектакля адбудзецца 22 верасня. Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».